רבותי, איך האב אמאל געהערט פונעם מגיד מישרים הגאון החסיד רבי יוסף חיים גרינוואלד שליטא, האט ער מיר פארציילט, א איד האט אים געזאגט ער איז געווען ביי א חתונה נישט צו לאנג צוריק אפאר יאר צוריק, א חתונה פון א משפחה, און זייער א פרייליכע חתונה, אבער די משפחה דארטן, די משפחה פון די כלה, איז געבענטשט געווארן מיט א קינד, מען זאל נישט וויסן פון דעם, אבער ס'איז דא אידישע קינדער וואס זענען געבענטשט געווארן מיט א הייליג לעכטיג קינד, ווי מען רופט עס אויף ענגליש א Down syndrome קינד, א קינד וואס איז געקומען אויף די וועלט בלויז עפעס אויפצוטון, א ריינע נשמה, און דער קינד איז דארטן געזעצן ביי דער חתונה, און פארשטייט זיך ס'קומט ביי די מצוה טאנץ, און ווען ס'איז דא אזא קינד אין די משפחה מאכט מען א גאנצע עסק אז דער קינד, דער הייליגע נשמה וועט גיין טאנצן מיט די כלה, פארשטייט זיך אז איך האב שוין אויך אפאר מאל בייגעוואוינט אזא זאך, מען געבט אים נישט צו טאנצן מיט אלע ברודערס צוזאמען, נאר אים געבט מען א באזונדערע טאנץ, א פריוואטע טאנץ, די בדחן רופט אים שיין אויס, און מען געבט אים דעם גאנצן כבוד הראוי, און אזוי איז געווען ביי יענע חתונה, מען רופט אים אויף שיין, יעצט צו טאנצן, אונזער יאסעלע גייט טאנצן, ס'וועט זיין פרייליך, ער גייט, ער גייט, ער שטייט אויף, ער שטייט אויף צו גיין טאנצן. גייט צו דער בדחן צו אים און ער פרעגט אים אזוי סארקאסטיש, נו יאסעלע איך בין זיכער דו האסט עפעס א רעבישן ניגון וואס דו ווילסט טאנצן אויף דעם מצוה טאנץ, זעקסט הקפה, זעקסט הקפה, און ער געבט אים אזוי די mic, און דער יונגעלע דער Down syndrome קינד זאגט, די סקולענער וטהר לבינו. איך וויל זינגען דעם וטהר לבינו פון סקולען. זאגט דער איד פאר רבי יוסף חיים, וואס זאל איך דא זאגן? דער קינד האט אנגעהויבן זינגען וטהר לבינו, די ווענט האבן מיטגעוויינט, אלע האבן געשפירט די זעלבע זאך, אלע האבן געשפירט די זעלבע הרגשה, שטייט א קינד אראפגעקומען אויף די וועלט, אפגעמוטשעט, ער איז מוגבל, ער איז באגרעניצט, קען נישט גיין ווי אלע, קען נישט טון ווי אלע, קען נישט רעדן ווי אלע, און וואס בעט אפילו אזא קינד? וואס בעט א pure ריינע נשמה ווען ער גייט טאנצן מיט א כלה, זינגט מען וטהר לבינו לעבדך ובאמת איז נישט געווען קיין איינער וואס האט דארט זיך נישט צעוויינט, האט רבי יוסף חיים מיר געזאגט אז די חתונה איז נישט נאר א חתונה געווען דארטן, נאר דאס איז אונזער מצב רבותי, פמליא של מעלה קוקט אראפ מען זעט א דור וואס כלפי די פריערדיגע דורות אויב מען מעג אזוי זאגן אונז זעמער אלע downies, Down syndrome, אונז זעמער אזוי טיף אין גלות, און דער Down syndrome דור שפרינגט נאך און טאנצט נאך וטהר לבינו לעבדך באמת, אונז זוכט מען נאך צו ווערן נאנט צום אייבערשטן, גיי פארשטיי עס, זיצן די תנאים און זיי זאגן עתידה תורה שתשתכח מישראל, אונז זעמער נישט קיין וועג אז תשפ"ד זאל נאך איינעם אינטערסירן אפילו אידישקייט, ס'וועט קומען א דור. ווי social media וועט זיין פארשפרייט אויף די גאנצע וועלט, ס'וועט קומען א דור פון AI, ס'וועט קומען א דור פון אלע חזיריי און אלע כאלערעס, ס'וועט זיכער נישט זיין קיין איינער וואס אינטערסירט אים נאך וטהר לבינו, און דא שטייט דער Down syndrome קינד און שפרינגט און ער זאגט יא איך זינג ווייטער וטהר לבינו, הייליגער רבי שמעון קוק אויף דעם דור, קוק וואס דער דור איז אלץ גרייט צו טון פארן אייבערשטן, קוק ווי דער דור שרייט נאך וטהר לבינו. רבותי, אונז האבן נישט קיין אהנונג אין וואסערע א זיס לעכטיג פאלק אונז געפינען זיך. כ'האב אמאל געטראפן א איד האט אנגעהויבן רעדן, דאס איז א פראבלעם אין כלל ישראל, דאס איז א פראבלעם, האב איך אים געזאגט, דער אייבערשטער זאל העלפן זאלסט קיינמאל נישט אויסגעפינען וואס א גוט פאלק דאס איז, ווייל ליידער געפינט מען עס אויס ביי נישט גוטע פלעצער, דארטן זעט מען וואס א לעכטיג פאלק ס'איז. איך בין געווען מנחם אבל זיין צוויי וואכן צוריק א איד א שכן מיינער וואס האט נעבעך פארלוירן א קינד, א מיידעלע, א חשוב מיידל שרה בת ר' דוד יבדל לחיים עליה השלום, א צדיקת פון א מיידל, זי איז געקומען פון בני ברק, זי האט זיך אפגעמוטשעט דא פינף און א האלב יאר מיט די ביטערע מאנטל, פארציילט מיר דער איד ביים ניחום אבלים, זאלסט נאר וויסן וואס מיינט כלל ישראל, זאלסט נאר פארשטיין וואו אונז געפינען זיך, וואסערע א לעכטיג פאלק דאס איז, זאגט ער, ס'איז געווען איין טאג זי איז אריבער ליידער דער chemo, און ס'איז געווען א שווערע chemotherapy, און ס'איז געווען ברור אז נאך אזא לאנגע chemo וועט זי זיכער פילן זייער נישט גוט, און זי וועט זיכער ברעכן, האב איך גערופן איינע פון די ארגאניזאציעס וואס שטעלן צו cars צוריקצוקומען פון שפיטאל, האב איך געבעטן, שיקטס מיר נישט קיין אלטן טראנטע, ווייל די מיידל איז אויסגעשאקלט פון chemo, און נאר דאס פעלט מיך אויס, די FDR, דער וואס קען די FDR, ס'איז גענוג אויסגעשאקלט ווי ס'איז נאר, בעט איך שיקטס מיר א נארמאלע גוטע קאר, אבער טוטס מיר א טובה שיקטס מיר נישט צו קיין שיינע קאר, ווייל איך וויל נישט פארשמוצן א אידישע קאר. מען ענדיגט די גאנצע טאג ליידער א טאג פון תלאות אויף אלע ימח שמם אויף אלע גוים אויף אלע שונאים, שטייט אינדרויסן א קאר וואס האט אין זיין לעבן נישט געזען אזא שיינעם קאר. מען קומט אריין צו ממש ס'זעט אויס ווי ס'איז נאך געווען אין די plastics יענע אינדערפרי, ס'שמעקט נאך ס'איז ניי, ער זאגט אים עס האט מיר אזוי וויי געטון, די מיידל איז דארטן געווען און געבראכן און געבראכן, נאכאמאל עס טוט מיר וויי, פארוואס שיקט מען מיר אזא שיינע קאר, נישט דאס האב איך געבעטן, איך בין אהיים געקומען פארציילט ער מיר, רוף איך אן, רוף איך אן דעם organization, איך זאג זיי, נישט דאס האב איך געמיינט, זאגט ער מיר, דוד וואס פארשטייסטו נישט, וואס פארשטייסטו נישט, איך האב א ליסטע פון מענטשן, א list פון מענטשן. וואס זיי האבן אלע דעם זעלבן מנהג, עס קומט א טאג זיי דארפן קויפן א נייע קאר, די משפחה ווערט גרעסער, מען דארף א נייע קאר, ווילן זיי די חנוכת הבית פון דעם קאר, די ערשטע נסיעה פון דעם קאר זאל זיין א קינד וואס איז אריבער chemo, ער זאל אנברעכן דעם קאר, אזוי וויל איך דער קאר זאל אנהייבן. א list פון אידישע קינדער וואס וואוינען דא מיט אונז אין אמעריקע וואס האלטן די קאר פארמאכט חדשים און חדשים, זיי גייען נישט אנרירן די קאר, ס'זאל זיך נאר אנהייבן מיט דעם. אונז בעטן יעצט הייליגער רבי שמעון, דאס איז אונזער פאלק, פארוואס זאל אונזער פאלק דארפן טון אזעלכע חסד? ברוך השם אונזער פאלק איז זייער גוט מיט אריינשיקן א קוגל פאר יענעם שבת שבע ברכות, אונזער פאלק קען זייער גוט שיקן א פיינעם קאקאש cake פאר יענעם שבת בר מצוה, וואס פעלט אויס צו שיקן א קאר פאר chemotherapy?